tuaj txoj kev rau tu siab ntawm peb tij laug tso peb tseg, es peb tuaj, txawm hais tias peb yuav tham sib qis li cas los nej cov ua niam ua txiv kwv tij neej tsa zam lub txheej pub thiab na. Es kuv thov hais lus rau uas tij laug tso. Tij laug Txoov Kuam, koj yog ib tug tij ntawm peb sawv daws. Peb sawv daws los nyob rau lub zej lub zog hauv no, koj yog ib tug tij zoo, yog ib tug pej xeem zoo ntawm peb cov kwv tij nyob hauv no na. Koj ncaim peb mus zaum no lawm, peb yuav nco thiab tshuav koj tag nrho. Tag nrho peb tuaj hauv lub tuam tsev no yog peb tuaj txhawb koj ua tij kom koj mus dawb mus huv mus kaj mus zoo, koj mus cuag poj cuag yawm, koj mus cuag txiv nais phoo, koj mus cuag rau tij laug Hwm Yias, yog koj tij laug na, es nej mus ua lub neej nyob kom sib sib hlub, es nej mus sib txhawb sib pab sib nqa, es nej kom tau noj tau haus, es nej cov ua tij thiab nej cov ua niam ua txiv cov qub nom qub tswv sawv daws mus tag lawm los nej mus nyob ua ke kom nej sib hlub, es kom nej tso koob tso hmoov, tso lub hwj chim, tso lub meej mom rau peb cov tub cov ki, cov kwv cov tij nyob tom qab no, kom peb muaj hauj vam nyob kom muaj kev kaj siab, muaj kev sib raug zoo sib hlub lawm tom ntej. Es koj ua tij, koj ncaim peb mus zaum no lawm, tag nrho peb cov kwv tij tuaj lub tuam tsev no, peb tsev neeg Hmoob Vaj tuaj hauv no peb tuaj txhawb koj, es peb yuav nco koj tus txiaj tus ntsig, yuav nco koj tas ib txhiab ntsis. Mus zoo koj mas tij laug. Ntawm no kuv yog Phoj Tab Ntsaws sawv cev ntawm peb tsev kwv tij Hmoob Vaj nyob hauv nroog Fresno County. Peb tsev kwv tij Hmoob Vaj yog ib tsev loj heev nyob rau hauv lub zej zog no. Tab sis hais txog ntawm peb cov kwv tij Hmoob Vaj peb muaj 28 pab pawg rau lub sij hawm no. Peb muaj peb pab pawg uas coob tshaj plaws nyob rau peb tsev kwv tij Hmoob Vaj yog peb tsev kwv tij Hmoob Loos Pab Npas, Hmoob Vaj Loos Pab Npas na, ces coob. Los mus thib ob yog peb tsev kwv tij Hmoob Vaj sab Mos Moj, yog Pov Thaj Lis Huas lawv tsev. Tsev thib peb coob tshaj plaws yog peb tsev kwv tij Hmoob Vaj yog Nom Nplooj Vaj lawv pab na. Ces peb pab no yog coob tshaj plaws peb tsev kwv tij Hmoob Vaj, es kuv thov zoo siab tias peb tsev kwv tij Hmoob Vaj Loos Pab Npas yog ib tsev uas coob heev, es muaj kev koom tes thiab sib hlub thiab sib pab txhawb ntawm peb tsev kwv tij, es kuv thov qhuas ua tsaug no na. Tsis tas no xwb, raws li thaum peb tseem nyob rau teb chaws Los Tsuas, peb tuaj rau Thaib teb, tuaj teb chaws Amelikas no, peb tseem yau peb kuj hnov hais tias kuv tij laug Hwm Yias thiab tij laug Ntxoov Kuam nkawd ob tug yog muaj lub suab npe nrov thoob plaws nyob rau teb chaws Nplog, rau Thaib teb, rau Amelikas teb, vim nkawd yog muaj txoj kev hlub Hmoob, txoj kev los txhawb Hmoob thiab los pab Hmoob, txog tiv thaiv ntawm txoj kev Hmoob yuav nyob tau kaj siab thiab Hmoob lub neej yuav nyob ruaj, yog los ntawm lawv cov ua tij, lawv txoj kev hlub Hmoob na. Lawv muaj lub dag lub zog lub tswv yim, txoj kev roj ntsha los puas lub teb lub chaw. Qhov lawv tuag vim lawv hlub Hmoob, lawv thiaj tuag tam Hmoob. Qhov no yog qhov peb yuav nco tij laug Hwm Yias mus rau tij laug Ntxoov Kuam lawv tus txiaj tus ntsig, lawv txoj kev pab peb Hmoob, peb thiaj li tuaj nyob lub teb chaws no, peb cov tub cov ki thiaj vam meej, peb thiaj muaj kev kawm txawj kev ntse, peb muaj txoj kev khwv nyiaj khwv txiaj, peb lub neej vam meej zoo los yog vim los ntawm cov niam cov txiv, cov kwv cov tij uas muab txoj kev hlub thiab pab peb Hmoob, peb thiaj dim tuaj nyob lub teb chaws no. Es nco cov niam cov txiv cov kwv cov tij uas tau tso lub ntiaj teb tseg lawm tus txiaj tus ntsig, es kuv thov qhuas nkawd ob tug ua niam ua txiv lawv ua tij, nkawd hlub peb Hmoob heev na. Tsis tas no xwb, peb cov kwv tij, kuv tij laug Ntxoov Kuam yog ib tug neeg zoo. Nws los nyob rau lub zej lub zog no, nws yeej pab peb kwv tij Hmoob Vaj, pab rau kwv tij neej tsa sab nraud. Nws yog ib tug neeg coj tus thiab hais lus zoo. Nws tsis yog ib tug neeg yuav nyiam plaub nyiam ntug, nyiam xaiv nyiam lus es yuav tawm mus nrog luag ua plaub ua ntug. Kuv yeej tsis kheev pom thiab tsis hnov nws txoj kev yuav ua tau tej yam tsis zoo. Kuv tsuas hnov nws lub koob lub npe coj zoo thiab ua zoo rau peb tsev neeg Hmoob Vaj. Es kuv khuv xim hais tias ib tug pej xeem zoo li kuv tij laug Ntxoov Kuam tso peb tseg lawm, peb yuav nco thiab hlub tshua heev na. Peb nrhiav tsis tau ib tug neeg zoo thiab coj zoo li no, es ib tug neeg yuav pab kwv pab tij, txhawb lub teb lub chaw li kuv tij laug no lawm. Es zaum no nws mus lawm peb yuav tshua thiab nco nws mus tsis tag tsis kawg. Es yog li no, kom peb tsoom Hmoob sawv daws xav hais tias peb Hmoob tuaj lub teb chaws no vim yog muaj cov neeg tseem ceeb li no, cov neeg hlub hlub Hmoob li no los pab peb thiaj li muaj lub cib fim tuaj nyob teb chaws Amelikas no. Peb nco cov no txuas txiaj txuas ntsim na. Txuas ntxiv no kuv hais rau niam tij nyob nram no thiab, yog niam tij koj yog ib leej niam zoo, koj yog ib tug niam tij zoo rau cov me nyuam na. Peb pom hais tias koj yeej coj zoo kawg nkaus, koj yeej ua ib tug qauv zoo, hlub cov me nyuam, txhawb cov me nyuam, lawv kawm txawj kawm ntse, lawv paub ntaub paub ntawv tau laj tau kam, yog los koj ua tus niam thiab koj los coj lawv yom. Tam sim no tij laug mus lawm tshuav koj ib leeg, koj yog ib sab niam ib sab txiv, koj yuav los txhawb cov me nyuam kom lawv, tus tsis tau muaj neej los kom muaj lub neej, tus muaj los los lawv, kom lawv ua lub neej kom zoo yav tom ntej na. Es koj niam koj siab loj thiab, txawm tij laug tsis nrog koj nyob lawm los koj xav tias tshuav peb cov kwv tij coob coob thiab na. Peb tseem nyob ntawm nraim ntawm koj thiab, muaj dab tsi los hais peb cov kwv tij sawv daws peb yuav pab na. Tsis tas no xwb kuv hais rau cov tub, cov ntxhais, cov vauv nej yog, nej txiv yog ib leej txiv zoo heev. Nej txiv yog ib tug neeg uas tawm rooj pab kwv tij neej tsa, txhawb kwv tij neej tsa, tsis hais kev noj kev haus, tsis hais kev ploj kev tuag los nej txiv yeej tawm mus pab mus txhawb sawv daws. Nej cov me nyuam nej loj hlob tuaj lawm, nej yuav tau xyaum ua ib tug qauv zoo thiab nej coj kom zoo li nej txiv, los yog kom zoo tshaj nej txiv, es thiaj li yuav pab tau nej lub neej tom ntej. Kom nco ntsoov hais tias nej yog ib co tub cov kiv ntawm txiv lawm, luag cov kwv tij sab nraud muaj noj muaj haus muaj dab tsi los nej tau tawm mus pab. Thaum nej mus pab lawv, nej muaj hauv nej tsev lawv yuav tuaj pab nej. Yog nej tsis mus pab lawv, es nej xav kom lawv tuaj pab nej, tab sis nej saib nej tus kheej seb nej hais nej tus kheej seb nej puas tau mus pab lawv. Yog nej twb mus pab lawv lawm ces lawv yeej tuaj pab nej na. Yog nej tsis mus pab no ces lawv tsis tuaj, nej txhob tu siab tias ua cas lawv tsis tuaj pab, peb muaj noj muaj haus, peb ua yam no yam no nej tsis tuaj, cov kwv tij lawv tsis tshwm, vim yus yeej tsis tawm, yus yeej tsis mus pab luag, es luag ua cas tuaj pab yus. Es kom xav qhov no na. Qhov kawg no kuv hais rau nej cov me nyuam hais tias, qhov nej txiv ntshaw thiab nej txiv xav tau, xav kom nej cov nus muag sib hlub, nej muaj kev koom tes sib hlub sib pab es ua dab tsi los ib tug hais ib tug yuav, ib tug hais ib tug mloog, ces qhov nej txiv mus lawm los nej txiv yuav tso siab, yuav nyob kaj siab rau nws lub neej nyob rau tseem tseem tej. Yog nej tsis txawj sib hlub, nej ua kev nyuaj siab ntxhov siab ces nej txiv txawm ncaim nej mus los nws yeej ntxhov siab heev, nws tsis kaj siab li thiab os. Mas xav thov kom nej cov me nyuam, cov tub cov kiv, nej sawv daws sib hlub na mog. Es kawg no kuv ua tsaug rau uas kuv sawv cev ntawm peb cov kwv tij Hmoob Vaj, kuv thov ua tsaug rau peb cov guest speaker yog tuaj hais lus hnub no, yog ib qho tshwj xeeb tshaj plaws. Nej tuaj hais cov lus nyiaj lus kub, lus txhawb siab rau kuv tij laug Ntxoov Kuam. Yog li no kuv thov ua nej tsaug xws li thab neej tswb, sawv cev ntawm txiv ntxawm Npus Tsev Neej los mus thauj City Council Brandon Vaj nyob rau hauv peb lub zej lub zos no yog ib tug coj ntawm peb tsev neeg nyob rau hauv no thiab. Ua tsaug rau VP Nom Thaiv Vaj yog nyob rau hauv peb tsev Hmoob Vaj nyob rau hauv Vaj Council nyob rau USA thiab. Ua tsaug rau pab than Thawj Npis Vaj yog sawv cev ntawm peb tsev Hmoob Vaj nyob hauv California. Ua tsaug rau Doctor los yog Aj Cas Nkaj Vam Thoj, yog ib tug ntawm peb tsev neeg Hmoob uas ib txwm pab thiab txhawb peb tsev neeg Hmoob nyob rau teb chaws Los Tsuas tuaj rau teb chaws Amelikas no. Ua tsaug rau koj cov lus nyiaj lus kub los tej yam nej qhia txog peb Hmoob keeb kwm, txoj kev coj ntawm peb Hmoob, yog vim li cas peb thiaj tuaj nyob rau teb chaws no, yog ib qho koj qhia tau peb cov tub cov kiv cov me nyuam kom nkag siab zoo, es peb thiaj paub hais tias tom ntej no peb Hmoob yuav coj mus li cas thiab yuav hlub mus li cas, yuav sib txhawb mus li cas, peb thiaj li muaj kev vam meej no ces nej cov ua tij yog cov pom deb nej qhia tau ces peb yeej cov nej tus txiaj tus ntsig na. Qhov kawg no los kuv thov ua tsaug rau peb tsev xyom cuab, yog peb tsev xyom cuab, txawm yog hais tias kuv tij laug Ntxoov Kuam no tso peb tseg los yeej paub tias sawv daws muaj kev ntxhov siab, muaj kev tu siab, muaj kev nyuaj siab kawg nkaus, tiam sis txawm li cas los ua siab loj na. Txawm yog tias nws ua tij tuaj ncaim peb sawv daws mus los tseem tshuav peb koom haum, tshuav peb tsev kwv tij Hmoob Vaj coob coob nyob hauv no thiab, es peb tseem yuav nyob rau nej ib sab thiab, muaj dab tsi los hais peb cov kwv tij los hais rau peb cov coj nyob rau hauv koom haum na. Es kuv lus hais rau nej sawv daws li no. Es kawg no no ces kuv yuav muab rau VP ua ib lub hnab ntawv rau peb tsev xyom cuab tau. Rov qab no mas yus laus lawm ces zoo li teem toob thiab, hnab ntawd twb nyob kiag hnav tsho los tseem mus tshawb rau ub rau no thiab. Li ntawd na ces thov Kav Xwm koj los tom no soj. Kav Xwm tsis nyob ne, thawj saum cuab. Li no na peb Vaj National Unity, Vaj Nation Fresno tuaj no, nqa tau lub hnab ntawv no muaj ob peb duas nyob no, muab tso tsev saum cuab coj mus siv, muaj dab tsi los coj mus, coj mus siv na. Ua kwv tij los lub ntees no, yog nej tsis tuaj pab peb lub ntees yuav tsis zoo li no, nej tuaj pab peb lub ntees thiaj ntseg hlo li hnub no. Es kuv thov nej sawv daws tsaug na, cov kwv tij neej tsa sawv daws txhua leej txhua tus. Thaum qhov ntawd kuv ua tsaug rau kuv cov thawj lwm tub ncig uas hnub no nej tuaj pab peb ua kwv tij laug lub ntees thiaj ntseg hlo li no lawm. Kuv yuav tsis pe nej ib tug zus, tab sis txhua txhua phab nej nej tuaj rau hnub no kwv tij laug lub ntees nej tuaj pab peb no ua nej sawv daws tsaug. Nej tus txiaj tus ntsig tseem tshuav kuv thiab tshuav peb cov niam cov txiv, peb tseem nco ntsoov thiab cov me tub me nyuam, peb tseem nco ntsoov nej sawv daws tus txiaj tus ntsig na. Dhau ntawd kuv hais peb los kuv cov me nyuam sawv daws. Kuv twb laus no kuv tseem nco kuv niam thiab kuv txiv, ua cas nej yuav tsis nco, kuv hais no rau nej. Txij hnub no tos txhob muab luag hu ua niam ua txiv lawm mog, luag tsis hlub nej lawm. Thaum nej txiv nyob ces nej txiv cem cem tej tus twb ntxub ntxub tab sis txiv cem txiv thiaj hlub. Tas no lawm ces yuav tsum muaj ib tug cem dhau hnub no mus kaj ntug tag kis, nej rov mus txog pem vaj pem tsev, seb lub tsev zoo li cas na cov me nyuam na, seb nej puas nco nej txiv. Nco txiv lawm, muab txiv coj mus nyob muaj chaw lawm hnub twg nco txiv, nqa zaub nqa mov pub txiv noj xwb. Yuav pom txiv yog lub ntuj yuav tshav yuav los nag nej thiaj pom xwb. Es kom qhov kawg no, txiv no hais rau nej cov ntxhais cov vauv cov tub cov nyab sib hlub na mog. Nej tsis sib hlub tsis muaj ib tug hlub nej txiv nyob lawm. Niam ces niam yeej tas li no lawm, niam hais tsis tau ib yam dab tsi rau nej. Kom nej sib hlub na cov me nyuam sawv daws, cov ntxhais, cov vauv, cov tub cov nyab sawv daws, kom nej nco ntsoov txoj kev sib hlub. Tus hlob txawj hais los kom tus yau txawj mloog thiab. Es kom nej sawv daws sib hlub, tsis hais tus hlob tus yau na mog. Ib tug hais los kom ib tug yuav. Nej txhob tas kev cia siab tshuav txiv nom. Txiv nom tseem hais txiv ntawm nej, txiv nom yuav hlub tsis tau nej txiv hlub na. Tab txiv nom tseem ua nej txiv sawv daws nej xub ntiag kom teb chaws saib taus nej. Lawv xav hais li cas rau nej, lawv tseem paub tias tshuav txiv nom yog nej ib tug txiv ntxawm. Txhob hais phem phem thiab, tsam ncig ces kuv yuav hais lawv thiab. Es kom nej zoo siab li ntawd, nej cia siab los txiv nom thiab tseem tshuav cov hluas, nej cov dab laug tib si txhua leej txhua tus, ho cov txiv tshuav txiv nom ib tug nkaus xwb. Qhia no rau nej cov me nyuam sawv daws txhob tag kev cia siab na. Tshuav txiv nom mas tsis tuaj sab laj, txiv nom pab tsis tau ib thooj dab tsi los txiv nom tseem sawv daws nej xub ntiag. Nej cov me nyuam sawv daws sib sib hlub sib sib mloog hais na. Txiv nom hais no xwb, txiv nom tseem nrog nej nyob ntev, es muaj dab tsi txiv nom mas tsis paub qhov twg los txiv nom mam qhia. Nej nyuam qhuav pib ua neej xwb, txiv nom twb laus no, txiv nom twb nco txiv nom niam thiab nom txiv txog hnub no. Tshav ntuj qhov nti yuav los nag los nco, mus txog tid los nco, pw ntuj teb tag hmo los nco. Tsis pom qab hais li cas rau nej. Txoj kev yus nco yus niam txiv ces tsis muaj yam dab tsi pauv tau li, nco tas yus lub neej. Yus tsis muaj hnub kawg hnub twg tas yus lawm ces thiaj tas yus txoj kev nco yus niam txiv xwb na mog. Hais no rau nej sawv daws xwb kom sib hlub mog cov me nyuam. Ua nej sawv daws tsaug, kuv hais peb lais no xwb, nej nyuaj nyuaj siab thiab tsis pom qab hais tau li cas, nej cov kwv tij neej tsa sawv daws, nej zam lub txim pub rau peb cov me tub me nyuam sab, ho pab me tub me nyuam no los kom nej sawv daws ho pab hlub thiab, ho tuaj pab ham txog nej sawv daws los nej sawv daws ho pab hlub thiab. Qhia no rau nej sawv daws na mog thiab. Ces kuv twb hais lawm, kuv yuav hais ib los ntxiv nyob li cov ntxhais cov vauv, cov txheeb cov ze, cov kwv tij sawv daws nej nyob qab teb qaum teb, nej sawv daws tau xiam nyiaj xiam tiaj tuaj pab peb los peb nco ntsoov nej tus txiaj tus ntsig tsis tag tsis kawg na. Qhia no rau nej sawv daws xwb, kuv hais peb los rau nej sawv daws xwb os mog, ua tsaug rau thiab tshwj xeeb tshaj plaws ua tsaug rau thawj hauv vaj na, ua tsaug na. Es kuv hais no xwb os mog na.